Igo amate mugaka Francis Onyego abasani amona bairi banyarakoba bakomera na somega buko mochengera koirananga maiga yerekoba asobo kori bunyanyimbo goitani emyaka 30 nyarekoba igweta Moyego yuni gokorekana senga ya chinsemo chia Nyoero iyo kutoka Nyoero iyo kutoka Sewodi ya Nyako ibunge kitutu chache South Bay County ya Kisii asabange beso kya iyo gochengera litugeriga na komotogia Francis abuna omokorie gose omokoreri omuya bwe serikali asegeka aberega kurobo korerwa yasikire bateba nanigo barachikubwatirana kinga kijiga bakumwariganinga asoko eneki abuna ama yaberega kugendera kwenekiwa asekinyorike umuriki oitodi ponasanya ni ganyara koba gusanga mu interrogatory kubatia Ekerino mochakano nkerino moelio Maega jogo kore mirimo ya serikali asigika kemyaka 35 nebere buno munyanyimbo omugaka Francis Onyego nigairanire asomotimo kubwe sabali entambe omoyega obakogoikeranwa nabange aseke vuye ngomoyego rero atabiringa mbuyamo nasebali bonse baicha kongo ebisyo nya kogendera kinabere isiko kinga kichonsi nabere isiko aseka sia police challenges chiro chinyinge lakini yasawa baire omobui asekera lingana na ekolire bona akirisika Kenya saa aba mananchi ne jamii yane akira tokora ngendere gukora amaya kujasare ne natosisenie kere ngendonge bwate omwanso ange bwate omwelioye tali egasi yoka omuntu ora akora omaye komenya kiga ne kinyingo omuntu ora akora na akirisika iganda akore abantu bane baragere na ngenda agere omonyene umuganda bakowikirana asomoyego ywe nigo bamotogi omugaka Francis kobo muntu mwekeya nabo igo asogotwaro bwa matobuya nabamwabo Jene Reverend Nemweri Mugaka Onderi pastor bono iga matangamano PAG Assembly Onyego nimo maite buno muntu disciplined humble man and responsible asegasi yae buna akolire iga ngonko mwarigani gochanka buno mwana one kwanza andi buno mubasitoye Elinda akorere omonene akerago tiga amangana ali arenge ye force ajiche mangana yega humbleness yo korera Nyasaye kurua soko nyara kwae na soboke bwae chinga kecho boigo omongino etatigiri magega asamwetogeria koba nomokia bukubwaterana na kubalenda bune amateyemo asamarieta nkoroku Dorika Onyego nanche nkomoironeri Nyasaye ngambia mono asokoironeria amasabana ari gusaba matuka mange akonyo mugaka na kore gasi yaye buya nanda maene Nyasaye onkoreire igo amaene Nyasaye nkoirania ara masaba na nkomoironeri mugaka ne mbia mono kera rengese gasi atolendire buya aka tukabwaterana tukasomia abana baito komenta nayo abana baye boigo nigo baba bakogokera omurobelio ywe asebate bangobeire esire nene asebale anene asokwenekya nga banyorire obwene bwabo. Namshukuru Mungu kwa huu umbali ambao ameleta baba yangu. Tunasema ni asante. Mungu amzidishie maisha marefu na pia amuongeze nguvu. For all the sacrifices that he had made ndio tufike hapa, tunampea asante sana. Imekuwa safari ndefu kwake. 37 years down the line. Na Mungu amemuonekania. Niko na furaha. Na I'll just say congratulations to my dad. And I'm so proud of my dad. Hizo miaka zote amekuwa na sisi, fight for us. Hatujai kosa anything. Tunashukuru kabisa. Mungu aendelee kumpatia maisha. Pia sisi tukuje pia tuafurahi. Pia namshukuru maana alinipatia motisha ya kuweza kujiunga na kikosi ya polisi. Nami pia nimefuata mkondo wake na naomba Mungu pia nami niweze kufika retirement yangu kama yeye. Yinko ripoteria getaseni kia onambe ya Mokiandizi TV kurua sekenyuru kia Nyoero ikigutuke meye wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South litria nenkoro kwa Dipon Asanya